Aujourd'hui, je m'en fous. Je me souviens de tout. Comme s'il avait fait beau toute cette époque-là. Les souvenirs, c'est comme une fausse vie qu'on subit. Les souvenirs, c'est comme les films Super 8. Ça a comme sa propre vitesse. Faut pas ralentir la machine. De peur de brûler ce qui reste, faut prendre ça comme ça vient. Je regarde et je profite. Et je revois mes amis. Et je m'envoie là, à ce coin. C'est fou ce que je suis petit. C'est fou ce que je rigole. C'est fou ce que je rigole pour n'importe quoi, ma mère. Descends l'allée, m'appelle, et moi je souris quand elle me voit. Elle me dit peut-être qu'elle aime pas trop mes amis. Mais c'est pas grave, plus tard, on ira quand même ensemble mettre des pétards mammouths dans les poubelles, marcher dans les roses rouges du concierge, faire du skateboard dans la descente. Jusqu'au virage, je suis surpris de ne pas être mort au moins une fois. 1982, j'étais si amoureux. J'étais si content d'être malheureux. Je croyais que ça finirait pas. C'est fini tout seul, bien sûr. 1983, moi et elle, moi et Barbara, on se regardait, on restait. J'aimais sa mère aussi un peu, je crois. J'attendais devant sa porte. Je restais dans l'escalier. J'appuyais la minuterie jusqu'à ce que je parte en courant jusqu'à de l'autre côté. J'entends ta voix. Il y a eu d'autres filles plus tard. Jamais compris ce qu'elles pouvaient me voir que toi tu ne voyais pas. J'ai jamais rien compris, Barbara. Je sentais bon le parfum de ta mère. Je devais acheter des fleurs pour ton anniversaire. Ma mère disait que c'était des fleurs pour les cimetières. Et je te revois plus tard, sur le trottoir d'en face, la patinoire. Je te faisais signe, je te filais mes devoirs. Je te regardais les mains, les cheveux, les bras, le cou, et l'endroit où il n'y avait rien sur ta poitrine. J'y pensais la nuit, j'y pensais le jour, je pensais plus jamais à rien qu'à ça. Tout le monde disait que je t'aimais, tout le monde savait que je t'aimais. Je prenais l'air malheureux pour te faire honte. Et on se défend comme on peut, tu sais. Je suis toujours comme ça. Et je revois la famille d'à côté, qui étaient nos pauvres. Ça rassure dans un monde compliqué, il y a toujours plus pauvre que soi, à qui ma mère a donné. Ma collection de pifs et encore nos vieux vêtements, nos jouets. Qu'avait un chien plus grand que je croyais que c'était possible. Qui dormait dans leur baignoire. Leur père faisait du cyclisme. Un peu d'alcoolisme aussi, je crois. Sylvie, leur fille, qui était bizarre. On disait qu'elle était en retard. Ma mère disait qu'ils n'avaient pas eu de chance. Je disais qu'ils sentaient pas bon. Ma mère disait qu'elle avait honte. Que je puisse dire une chose comme ça. Ils habitaient face aux hippies. Entre eux, ils ne s'aimaient pas. Les hippies étaient jeunes et beaux. Ce qui me semblait, c'était plus propre chez eux et puis plus chiant aussi un peu. Ma mère essayait de les aimer. Elle avait besoin d'amis. Elle disait qu'ils étaient sympas. Sympas. Ils avaient des tentures aux murs indiennes, des tapis incas. Ils écoutaient de la musique étrange,
buvait du thé, revenait de voyage, était bronzé. C'était une autre vie que nous. Ma mère essayait bien d'être à l'aise, mais il me semblait que ça ne marchait pas. Et je m'envoie avec mon père distribuer les dimanches de porte en porte l'humanité. Et je revois les voisins qui habitaient dans les petits pavillons plus chics, des collègues à maman, plus riches. La lutte des classes, c'est un jardin, une table de ping-pong, une chambre pour chacun, une cheminée dans le grand salon, une voiture neuve, un frigo plein, des vacances, été, hiver, des chouettes habits. C'est propre et puis ça sent l'air. Et je revois le crépi dans notre appart et mon père qui partait au cours du soir. Il y avait sur les murs peut-être un dessin de Folon, plus un de moi, une poupée qu'avait ramené pour leur retraite mes grands-parents d'un voyage à l'étranger. Il y avait l'affiche d'une ronde de petits chinois, Buster Keaton, qui souriait jamais. Tous les jours je le regardais, je le fixais, peut-être c'est lui qui savait. Je voulais comprendre pourquoi. Et je revois la télé, noir et blanc, et moi assis en tailleur, et la chambre, et le Christ au-dessus du lit de ma petite sœur, qui était toute une histoire dans la famille, que je comprenais pas. Et tout ça se mélange, la tristesse de maman, et le bruit des gens qui jouaient au boule dehors les soirs d'été, quand on se couchait avant le soleil rouge, qu'on devinait avec mon frère depuis les lits superposés. On rentrait à 6h pour le bain du soir, on évitait la malade du bas de la cité, qui avait notre âge, qui se promenait tous les soirs pareil et qui crachait sur tout le monde, qui faisait peur et puis de la peine. À l'époque j'ai dû tout pleurer. Je pleurais pour rien, pour la voiture qu'on changeait, pour un nouveau papier peint. Puis je restais des heures dans la cage d'escalier à remonter les étages dans le vide de l'autre côté de la rambarde, avec toujours la peur et l'envie quelqu'un vienne et me surprenne en train de tomber. À l'époque, j'avais deux meilleurs amis. L'un, sa famille était moins drôle, son père était harki. J'ai jamais vu en dehors de chez lui. Sa mère me paraissait immense, pas très facile, et puis son frère avait la plus grande collection de comics que j'ai jamais vu de ma vie.
que des Marvel et des Strange qu'on lisait dans sa chambre, qu'on s'échangeait, moi et lui, après le soir au fond de mon lit. Je regardais le plafond, je testais mes pouvoirs. J'avais un laser, si je me concentrais, qui me sortait par les yeux, je pouvais tuer des gens. J'étais un dieu. Je m'endormais comme ça, j'étais heureux. J'écoutais le bruit des peupliers dans le vent. J'écoutais la respiration de mon frère. J'écoutais le bruit des amants de ma mère. Elle attendait toujours un peu mon père. Je savais moi aussi qu'il allait rentrer un jour sûrement, que ça pouvait pas être autrement. Le matin, à l'école, on racontait toujours des films incroyables avec un mec, un moment, la fille lui fait tout, ah oui tout. Mais quoi ? On se montrait un peu fermé, le creux de nos bras paraissait que les filles en dedans, au milieu, c'était comme ça. Et moi toujours, toujours, je voulais que tout le monde m'aime. J'avais un tel besoin d'amour qu'il aurait fallu tout l'amour de la terre pour que je me sente enfin à l'aise. Me faire aimer de la boulangère, des gens qui passent dans la rue, faire aimer toutes les grand-mères. J'aurais demandé de l'amour à un clochard, toutes ces histoires d'enfants perdus qu'on retrouve pas. Les enfants, c'est pas regardant, ça prend ce qu'il vient. Je le sais moi, j'étais comme ça. Je me souviens encore de mon voisin Johnny qui était nerveux, je crois qu'à mal fini, que j'ai revu plus tard que j'étais vendeur. Je les ai prendre en douce dans le magasin, tout ce qu'il a pu, il a pas compris. Il a cru qu'il était plus malin. Et moi je me souviens lui qui était chef de bande. Alors j'avais de la peine. Plus tard à ce qu'on m'a dit, qu'il prenait des trucs graves dans les mêmes cas d'escalier où on mangeait nos chocos BN. On se tenait contre le chauffage des jours d'hiver où il neigeait. Il y avait une bataille de neige géante dans tout le quartier. On se partageait les gants, on attaquait en serré. Fallait prendre tout le côté droit des immeubles bis de la cité. Johnny c'était notre chef, on se serait fait prendre pour lui. On avait la fidélité. On mettait des calous, des calots, des billes dans la neige au milieu des boules. Tout ce qu'on pouvait trouver, je me souviens. Quand j'ai vu mon caillou vers la tête d'un mec d'en face, j'en revenais pas. J'envoyais le sang du mec, j'attendais la police la nuit, j'entendais tous les pas venir dans l'escalier. Et je me souviens, la dernière nuit avant qu'on parte, j'ai senti le monde disparaître devant de moi. Je regardais les valises déjà faites, j'ai commencé tôt la nostalgie, j'étais déjà tellement doué pour ça. Tout petit, je me souviens encore. D'un jour, la fille de la voisine que j'aimais pas, elle me montrait tout ce qu'il y avait à voir et moi j'imaginais Barbara. Je lui montrais moi aussi. Elle voulait que je lui dise que je l'aime. Je lui disais que non, je ne l'aimais pas, mais toi je t'aimais. Toi, toi je t'aimais. Barbara. En 1982, en 1983, ah oui, depuis longtemps. Yeah.
83. Depuis longtemps, je t'aimais. Si tu m'aimais rien qu'un